Bala tema di kor punguan perempuan songoni di kor keluarga besar Ambarita. Tapuji Tuhata mare de mahita. Sangam di Jawa nasung timbuli bagani holona nantara sambi di lehon anakna nasa sadai manubu sita joma pardosai puji budi bata oleh manusia lasraham sembah budi bata dapoton Jawa nasun timbuli marhiti anakna Tuhan Yesus. Damini debata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti hati-hati doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Horasma dihita saluhutna. Lasongoni Tuhamuna dua. Welstar Hamonangan Ambarita. Dohot Putri Parti Agustin Boru Panjetan. Horasma dihamu nadua. Kuriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Hatani di bata nagabe jamita nagabe ujahan di ulaon pamasu-masuon anak dot boroni huriata ima nadine kami sian 2 Korin 10 tolu ayat 10 sadabe songonoma didok sadama pikiran muna radoti hamuma damai asa didongani debata parholong rohai pardamai hamu. Di dalam bahasa Indonesia dikatakan sehati sepikirlah kamu dan hiduplah dalam damai sejahtera, maka Allah sumber kasih dan damai sejahtera akan menyertai kamu. Itu yang go sahatna horasma dihita. Kuriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Terlumobi di keluarga besar Ambarita, keluarga besar Panjaitan, songonia kaganup akauntangan, naro di ulaun pamasum-masuon sadarion, pos rohata, pos rohanami, rohita ditikion dengan keadaan sukacita. Allah mangudurhon pasahaton anak dohot boruni huriai dinalao majalo pasu-pasu pardonga saripeon alanunga marpadan nasida jaladison marhite pamasu-masuon naeng pabon nasida naeng patuduhon nasida pabua hotni padan nasida marhite pamasu-masuon. Menikah adalah ibadah. Menikah adalah kudus. Asa unang gabedong pemahaman manguli ala nung ngadapot tikina. Tahu? Menikah adalah ibadah. Menikah adalah kudus. Puasa dohonon nami menikah adalah kudus. Menikah adalah ibadah. Marhiti pardonga saripion. Melalui pernikahan kalian berdua, kalian akan menemukan Tuhan
di perjalanan rumah tanggamu. Melalui pernikahan kalian, kalian akan merasakan penyertaan Tuhan di dalam bahtera rumah tanggamu. Lasongoni dihita saluhutna amangina. Marhiti pardonga saripiun. Ida utama songo dia pambahenan pandongani ni Tuhan debata. Mandongani mamasu hita. Tarlumobi paposon rohata. Alani di dalam menjalankan rumah tangga tidak ada kata sudah pintar ataupun kata sudah lulus. Di dalam perjalanan rumah tangga akan ada terus perubahan-perubahan. Mulai dari 1 bulan, 10 bulan, 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun, sampai nanti maut memisahkan. Terus ada perubahan-perubahan yang harus dipelajari. Nunga takas didadaho si putrion Welster. Sudah kenal betulkah kamu sama si putri ini? Kamu putri sudah kenal betul? Dohono kuma dao. Tidak. Karena saya belum kenal betul, maka saya menikah dengan dia untuk semakin mengenal dia di dalam kasih Tuhan. Sianima idota. Apa yang kita pikirkan harus kehendak Tuhan yang terjadi. Idu nabui beringota amanginang tarlumobi di hamuna 2 turpuk sadarion. Nagabi ujahan di ulo muna, ulo pamasu masomuna, iman namandok, sadama pikiran muna. Menikah bukan karena nyaman. Menikah bukan karena cocok. Ingat amanginang talumobi di hamuna 2. Di konseling saya sudah katakan. Kalau karena cocok, lihatlah yang menikah laki-laki dan perempuan berasal dari lawan jenis. Lawan jenis. Sianido anno sadama nasida, satu sama lain memahami, melengkapi, mempelajari. Jala Tuhanido anong namandongani mangaturhon uhud mamasu. Jadi jangan pernah katakan, kenapa kamu mau menikah dengan dia? Karena cocok. Tidak. Kenapa kamu mau menikah dengan dia? Karena nyaman. Tidak. Kalau tidak nyaman, berarti selesai pernikahannya. Itu. Buat sedohonok songoni amangina. La songoni madihamuna 2. Anno sayo nanong rodo hamu tujolo dinalau pabuahon hotni pada muna. Jala disima anong di pasat hatai marhidi tangiang namandokon. Na pinadumu ni debata dan jadi si rangon ni colma. Bukan karena cocok, bukan karena nyaman. Alai ala debata nama ngaturhon pardonga saripiong muna. Ini menjadi alasan di dalam menjalani rumah tangga, terkhususnya di dalam pernikahan. Amanginang telumubi di hamuna 2, kalian akan merasakan nanti ada perubahan-perubahan. Ketika menikah 1 bulan akan masih harmonis. Siapa nama si putri di handphonemu, Welster? Hah? Roro. Logo ahama di beko. Hah? Oh logo love. Bertahan ding. Sutung nganong 6 bulan gabi logo polisi. Hah? Iya, logo ya. Isi madi beko guarni si Welsteron di handphonemu putri. Hah? Sama logo aha. Hah? Salah jalan. Oh logo love juga. Iya. Naneng dohonoku. Mari
pertahankanlah itu. Unang ala adong dope, mardongat dope logolov. Masuk 2 bulan, agak romantis kita teh di Bayema hasian bebek. Masuk 1 tahun, nungadong beungun-ungun persoalan pegodang, si tawonon parukilon, di Bayema di si poltop, polisi Toba. Tahun kedua, ala sogo rohana, molorap hudul dang bui leleng. 3 menitnya damai, selebihnya marbada, ujungnya digati di si guarna tidak dikenal. Itu nanang boy beringota amang inang dinamika di dalam perjalanan rumah tangga. Jangan pernah katakan rumah tangga itu akan mulus-mulus. Setiap rumah tangga akan menghadapi yang namanya pergumulan, persoalan, tantangan. Dan di dalam hal itu kita semakin dimatangkan di dalam iman. Alani hatan di debatan gabi ujahan di Ulota sadarion tarlumobi di Hamuna 2 ketika akan menjalankan perahu cinta kalian berdua. Di dokma Tuhamu, sehati sepikirlah kamu dan hiduplah dalam damai sejahtera. Orang yang boleh hidup dalam damai sejahtera adalah orang yang sehati dan sepikir. Ingok ma, Welester, bergerak do ale maol. Molo si manjoja habirang ne mangalaka, alai si manjoja siamun so. Manang si manjoja siamun mangalaka, ape si manjoja habirang so. Ikon rap mangalaka do. Jala somalna manuku kami Tuhamu asuton paranak dot asuton parburu di say ulang pemasu-masu do tahian nong di pasat deki rap udur mahamu tu dulu dohotu toruan. Iya. Dan di dokon sada mahamu tu dulu sada mahamu tu toruan daun. Rap itu adalah orang yang sehati sepikir. Dan saya katakan bukan berarti orang yang sehati sepikir tidak menghadapi persoalan, tantangan, pergumulan. Itu adalah dinamika di dalam rumah tangga, dinamika di dalam kehidupan pribadi, lepas pribadi. Alemolo nunga adong damai. Idota manong di bagasan hagaleoku, didongani Tuhaku wau. Di dalam kesusahanku, aku merasakan penyertaan Tuhan yang sangat luar biasa. Jala dido muse marhiturpuk sadarion, maka Allah sumber kasih dan damai sejahtera akan menyertai kamu. Itu. Berengota mamang inang, apa gunanya sebuah perahu yang ditumpangi oleh 2 orang tetapi tidak menggunakan kompas, maka dia akan mengarungi samudra sesuai dengan pikirannya, di mana hatiku senang. Tanpa dia sadari, ketika di mana hatiku senang, di situ juga akan ada badai dan goncangan. Tetapi ketika Tuhan yang menjadi petunjuk, yang menjadi kompas di dalam rumah tanggamu, di dalam perahu yang kamu bawa, nata pero goncangan, alea dongdo Tuhani, jala boto omudo tu dia ikon mangalaka, tu dia ikon luga honommu solum, kemana kau harus mengarahkan perahu rumah tanggamu. Jala ido nama makulingi parpungwata ulota songoni di Hamuna 2 di Tikio. Macai uli macai luar biasa do pandonganio ni Tuhan di bata diganu pardalanan ni ngoluta. Kita hanya bisa mengharapkan harapan kita yang kita lapiskan di dalam doa. Tetapi ketahuilah, di dalam setiap perjalanan akan ada tantangan-tantangan.
Apalagi nanti ketika sudah menikah, tantangan yang paling utama mungkin nanti amang barita, inang buru pancitan, ya mungkin kondisinya, ya mungkin beberapa bulan harus LDR, ya toh. Itu tantangan. Mungkin masukan bisikan orang yang terkadang menggugah, yang terkadang mengganggu, yang terkadang membuat bimbang. Tetapi ketika Tuhan menjadi kompas, molo nunga adong damai di bagasa roha muna, pikiran muna, nunga sada pikiran muna. Rope galubangi di siduau mandok muliate. Walaupun datang persoalan itu, walaupun ada kebimbangan, di bagasan nido dohonoku muliate Tuhan, dongani ramoti pargugui jala pasu-pasu ngoduku. Lasongoni madihita saluhut na manginang keluarga hasuton para anak, keluarga besar Ambarita, keluarga besar Panjaitan na marlas droha didikion. Dinalaw manguduruhon anak dohot boru ni huriata pos doroha nami si sada tangiang dohita saluhutna. Si sada pikiran dohita saluhutna. Marhite ulaon pamasu masuonon dada holak kamu nasada marhite ulaonon nunga sadabe keluarga besar Ambarita dohot keluarga besar Panjaitan. Laho mamikirhon aka nauli nadenggan tuhamu nadua. Alani arga homma pambahenan ni debata. Badiama baik kamu pardonga saripiomuna. Jala na parpudi dohonokuma tuhamu nadua. Welstar dan Putri. Ikon boydo songona kaning nahudokon badia pernikahan adalah kudus boha. Ikon boydo amang Ambarita amang Welster si putrilah jawaban doamu. Lasongonima diho putri si Welster lah jawaban doamu. Molo memang alus ditangiang doamu na dua halason arga hommai jala ikon badiama bahenom muna pardunga saripi omuna. Anong bigi omuna do liturgi pamasu-masun ikon porman toman unang mardongan muruk Idu pardonga sarepion na badia na mangargahon pamasu masoni. Ala ibana ima alus ni tangiang muna. Lei ulakonok kudo muse. Jangan pernah katakan molununga huadal hon Tuhan ni amang dangadong besitaonon ikonadong parukilon. Alineng do honokku molo nunga mian Tuhani di bagasa rohamuna na mangaleon hadameon di bagasa rohamuna dang ganggu behamu dang adong be biar ni roha ala nunga godame rohai jala tutuhan debatama alu-aluhok kamu ganup akan masa di bagasan pardalanan pardonga saripiom muna. Bukan lagi sedikit-sedikit mengeluh kepada keluarga Ambarita, kepada keluarga Panjaitan. Dao, alah nunga pinadumu ni debata hamu nadua. Mulu adong si taunon buah amang tutuhan debata alu-aluhon saluhutna. Mulu adong amang ganggu ni roh aku amang pangido tutuhan debata asa Tuhan debata napa poson rohamuna. Mulu godang akasi taonon na ikon bolusokku amang
pangidu tu Tuhan di bata, asa Tuhan di bata, napa tauhon ngulumuna mangalupi saluhut nai. Alani dohonok kuma, andalkan Tuhan di dalam membentuk rumah tanggamu. Bukan hanya andalkan pikiran, tetapi yang paling dasar adalah andalkan Tuhan. Setiap apapun yang akan terjadi, Tuhan yang akan menyertaimu. Amin. Ngamarit dihamu ngalatin marit dihamu na dua. Marit di dohamu ano? Marit di ido bereng maju si Putrion Welster. Asa tambah semangat tuh. Bereng jo putri si Welsteron. Iya, jangan kaku. Hari ini adalah hari bahagia untuk kalian berdua. Saat ini kalianlah raja dan ratu. Rope akanatorop sadarion dinalau makalason pardongan sarepiom muna. Pamasu masuam muna na dua alani senyum mahowelster. Terima kasih Tuhan. Ternyata bidadari ini yang Tuhan kirimkan. Amin. Bagado si Putri Welster. Oh, hatopia dua ti ulu. Iya. Ulu iya. Buah Putri. Apakah sangap dibereko si Welster? Wibawanya bagaimana? Menggugah hati. Ya, luar biasa. Alani berengomu nama. Bahat ni halak nama rastroha di ulang pardungan sarepiang muna. Ima na mandongani kamu. Ima na manaruhok kamu. Dinaruan nong tujulo majalo pasu-pasu pardungan sarepion. Saya dipasu-pasu Tuhan di Batama. Pardungan sarepiang muna. Jela pangasahon Tuhani di rumah tanggamu Nabi. Lasongonima di hasuhutun paranak dohot hasuhutun parburu na marlas roha titikion Tuhan de Batama na mangalusi ganup akatang yang ta dinalao manaruhon dinalao mangudurhon anak dohot buruni huriata macalo pasu-pasu pardonga sarepion dipargugui dipasu-pasu Tuhan de Batama ulota di bagasan sadarion. Amin. Martania kita. Moliate male Tuhan di bata. Marsaringar hatang di tonga-tonga ulau pamasu-masuon anak dohot boruni huriam. Asiroham Tuhan. Tot dimma. Tot diperbadia dinalau mian di roha do pikiran nasida. Dinalau mamasu-masu ngulu. Dohot sakap. Dohot ulon nasida di bagasan sadarion. Asiroham Tuhan. Homa namandungani jalan mangaramuti pardunga sarepion nasida. Lasongan Tuhan tu keluarga hasuhuton para anak dohot hasuhuton parburu. Songoni digalup aka ontangan nasida. Naro di tonga-tonga ulahon sadarion. Dinalau makalason ulahon pamasu-masuon anak dohot boruni uriam. Totong matodim na lehonommu marhiti holongmu tu ganup hamina pungu didikion. Lasongoni di ulau sadari upelit Tuhan dibatasi maroham jong-jongi mamar hitodim asa totong boy mardalan di bagasan las niroha dot gok holong nasiako mau lihate mau pasat kami tuho mangasahon kunenakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin. Tabigima kor naposo jala didiki kor naposo marede laos Roma pengantin dohot oruan ro tujulu.
Kau sebut namaku di dalam harapmu. Kau sebut namaku di dalam segala hal. Namaku di hatimu, tak dapat ku balas cintamu ayahku, takkan ku lupakan nasihatmu ibu. Hormati orang tuamu agar lanjut umurmu di bumi. Tak dapat ku balas cintamu ayahku, takkan ku lupakan nasihatmu ibu. Hormati orang tuamu agar lanjut umurmu di bumi. Ayah dan ibu, kasih sayangmu padaku, pengorbananmu meneteskan peluh untuk kebahagiaanku. Tuhan lindungi ayah ibuku, dalam doaku berseru. Tetes air matamu yang kau tabur di tuai bahagia. Terima kasih ayah dan ibu, kasih sayangmu padaku, pengorbananmu meneteskan peluh untuk kebahagiaanku. Tuhan lindungi ayah ibuku, dalam doaku berseru. Tetes air matamu yang kau tabur di tuai bahagia. Tetes air matamu yang kau tabur di tuai bahagia. Sonari masuk mahidatul liturgi pamasu-masun
Hamu ali akan pinarhama oleh dibata ditahi rohamuna don waing nang marbagas atong tangyo kamu majolo hatnya dibata taringot turuhut ni pardonga sarepion ni ala Kristen dung ditopa dibata jolma dido ibanama dangdengkan sasada bawai pucung ubay ma di ibana sada buru-buru pangurupi di ibana bayan akup ni dido Tuhan Yesus ganup na paulakon na neolina iya soala ni na marmainan na palakposado pangalakup do nang na membuat na sirangi atau na pinadomo ni debata dang jadi sirangon ni jolma songonodo didok debata tu bawai hamu akabawa haholongi hamu ma parti hutamu nabe songon Kristus maka holongi huriai jalan na mangalehot dirina umokapsa unang muru kamu dopak nasida ikon maroa hamu mandongani nasida sangat baik kamu nasida songondongan panean dia nguluan naso surasuda dungi songonondo didok hatin ribata tuaka boru-boru diuloya ka perupuan mabawa nabi songon pangaloina dituhani ai bawaido uluni parti hutana songon Kristus uluni huriai iko botor porman toman mardongan halabohod dohot adamion ni tod di parangi ni buru-burui imana arga di jolo ni dibata dohot di jolo ni jolma atong songon aka namar parangeon haten dibata mahamu sumolukon parasin rohao dohot abasaron dohot aserepon ni roha mahamu masih pauneoneom mahamu dohot masih asian saluhut riting ni roha muruk rimas panonggahiyo dohot pangisahiyon dao masih kamu ale digijang ni saluhut nai masih haulongam mahamu ai ido raut-raut ni nasun denggan dungi dame masih debata ima mangarajai di bagasa rohamuna jala saluhut nabi muna marhiti hiti hata manang pambayanan totong may marhiti hiti kuwari Tuhan Yesus asa ibana mga rajay rohamuna dohot ulaw muna atong nunga dibegihamu hata ni debata taringot turuhut ni pardonga sarbion na manukum maaon wang jumolo diho ali panguli si Welster hamonangan ambalita olo doho maka jongjokon di jolo ni debata na umboto saluhut do di jolo ni dongan na pungudison na dipangido rohamdo si putri parti Agustin boru panjetan na niriritmon gabe dongammu saripe olo doho maka holongi ibana siya nasa roham dohot mangulahos siya nasa gogom uhud marparangehon parangin na badia rap dohot ibana na olo doho mangaju-aju dohot agaleon na tung surah humurang parangena jalan na sotupa paulahommu manang tadi konommu ibana paima disirang hamatia kamu sogot molo nong sadaroham mangoloy salut nai dokma alusmu olo saya dipargugay Tuhani maaw namanuku maaw dohot diho ali inang si putri parti Agustin boru pancitan ni si Welster hamonangan ambari tahun bahen dongan na saripe na ulo doho maka jongjokon di jolo ni dibata na boto saluhut dohot di jolo ni dongan na pungudison na dipangido rohamdo si Welster hamonangan ambari tahun gabi sinodukmu ulo doho maka holongi ibana siya nasa roham dohot marpanglahon nature maradopon ibana dohot marparangehon parangin na badia pabuah halak Kriste ko jala na sotupa makidolo ko manang tadi konommu ibana paima disirang hamatia kamu sugut molo nong sadaroham manguloy salut nai dokma alusmu olo saya dipargogoy Tuhani maaw atong masih rehontang siamu mahamu pabuah hotni padan muna
pasu-pasu jala diramon Tuhan dia batama kamu. Disondakon Tuhan dia batama buhina Tuhan jala asima rohana mida kamu. Didopakon Tuhan dia batama buhina Tuhan. Jala di pasar pemah damina tutod di munari. Amin. Sonari pinasama tu situa di nalo pasahaton cendramata. Kami dari Majelis Huria KBP Tamarunang, Amam Pendeta, Parhalado, dan Sude Ruas Huria HKBP Tamarunang mengucapkan selamat kepada Webster dan Putri atas pemberkatan nikah pada hari ini melalui Amang Pendeta yang telah diurapi oleh Roh Kudus. Atas sukacita dari Huria dan seluruh Ruas HKBP Tamarunang memberikan ucapan ataupun doa ataupun harapan kepada keluarga baru yang diberkati oleh Kristus di tempat pada hari ini, seperti yang disampaikan dalam khotbah Amang Pendeta tadi, bahwa kalian butuh kompas, butuh guidance dalam mengarungi rumah tangga kalian ke depan. Mungkin banyak badai, mungkin banyak gelombang, banyak kerikil, ataupun jalannya tidak akan mulus yang akan kalian lalui. Untuk itu kami memberikan kado sebagai ucapan syukur dari kami, yaitu firman Tuhan dan buku nyanyian yang bisa kalian pakai di dalam kehidupan kalian untuk menjadi kompas ataupun guidance di dalam kehidupan berumah tangga. Semoga Tuhan memberkati rumah tangga kalian, memberkati hari ini hingga selamanya. Untuk itu kami berikan akte pasu-pasu parbogasod, pemberkatan nikah, begitu juga untuk Bibel dan buku ende Lasma Rohamuna Majalo Sian Huriata. Mula mahamutu inganan muna. Tapuji Tuhata, mari dimahita sian bukit nomor 754, uhutma tapasahat peliata. Goglas doa dingolukon, dingolukon, dingolukon. Goglas doa dingolukon, tokno dirolukon. Mauriate goglas doa, mari nolong mi Tuhan dia. Mauri
Gok doholong di Jesus dingolukon, dingolukon, dingolukon. Gok doholong di Jesus dingolukon, taktong dingolukon. Mauliate gok kelas di roha, maringan olong mi Tuhan Dia. Mauliate gok kelas di roha, maringan olong mi Tuhan Dia. Malas di roha doa dingolukon, dingolukon, dingolukon. Malas di roha doa dingolukon, taktong dingolukon. Mauliate gok kelas di roha, maringan olong mi Tuhan Dia. Mauliate gok kelas di roha, maringan olong mi Tuhan Dia. Tadiyo na isa dalas jongjong may tasalut na. Gok kelas di roha doa dingolukon, dingolukon, dingolukon. Gok kelas di roha doa dingolukon, taktong dingolukon. Mauliate gok kelas di roha, maringan olong mi Tuhan Dia. Mauliate gok kelas di roha, maringan olong mi Tuhan Dia. Rap mandok mahita ditangiang alia manami. Alia manami dia menwagija sahib nerbadia magwarong. Sheroma harajomo. Sesot molong menroham di ponatongon songon benogija. Leo matohami sadan holuan siapa. Si semlusanami son panisanami. Idu senidunga mardusa tuhami. Asin rohani Tuhata Yesus Kristus. Tuhot holong ni roha di bata ama. Tuhot para seorang itu di perbadia ma mandongani hamu saluhutna. Amin. Shalom horasma dihita saluhutna. Songonima acara nihuriata di Bagasa Sadarion sambil merfoto amang padita do pengantin partikianon madok hatama sian suhut paranak upasata